Цхинвалы байгом кодтой, ӕххуысцух чи у, ахӕм адӕмӕн сӕрмагонд хӕрзаудӕн дукани. Уӕлдӕйттӕ кӕмӕ ис, уый йӕм ӕрбахӕссы куыд дӕрдджын, афтӕ ног уӕлӕдарӕс дӕр. Йӕ бон зынаргъ дуканитӕ ӕмӕ базарты ӕлхӕнын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн ацы уӕйгӕнӕн ран хорз ӕххуыс у. Раст сын ӕцӕг удыбӕстӕйы хуызӕн рауад. Чи йӕм баздӕхы ӕмӕ кӕмӕн пайда, уый бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Раздӕрау спайда кодтам паддзахадон телерадиокомпани «Иры» ист кадртӕй. Дукани рухсы тын йӕ тынтӕ айтыгъта ӕнӕхъӕн Цхинвалыл. Байгом ӕй кодтой ӕфснайӕн банчы раздӕры бӕстыхайы. Фыццаг кӕй уыдис, уый руаджы йӕ кой уайтагъд ӕгас горӕтыл айхъуыст. Мӕй дзы иу хатт алкӕмӕн дӕр йӕ бон у дзаумӕттӕ рахӕссын. Этим делом не так легко заниматься, так как Афтӕ мачи зӕгъӕд, ӕмӕ ахӕм куыст кӕнын ӕнцон у. Бирӕ тыхтӕ йыл хардз кӕны адӕймаг. Ӕппынфӕстаг ӕй ӕфснайын уӕддӕр нӕ хъӕуы. Стӕй адӕм дӕр куы бабирӕ вӕййынц, уӕд семӕ зын дзурӕн у. Алыхуызон сты, ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр фӕхъӕуы нӕ куысты тыххӕй хицӕнӕй ӕмбарын кӕнын. Зӕгъӕм, иу дзаума йеддӕмӕ ахӕссын кӕй нӕу сӕ бон, уый. Иннӕ хатт ӕрмӕстдӕр иу мӕйы фӕстӕ. Уыдоны фӕфӕнды бирӕ ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг. Дукани ныр мӕйӕ фылдӕр кусы. Уыцы мгъуыдмӕ баххуыс кодта сӕдӕгай ӕвадат адӕмӕн. Сӕрӕнбон бирӕ мӕн ахӕм магазин кӕй бакодтон, мӕн ӕркодтон хъӕуӕй сывӕллӕттимӕ сӕхицӕн равзӕрстой псултӕ. Ацы рӕстӕг алкӕмӕн уый бон нӕу ма балхӕна тенгиз зынаргъ сты псултӕ. Абон дӕм фыццаг хатт ацы магазины хорз псултӕ ӕмӕ мӕхицӕн равзӕрстон хӕлаф, рон, сорочкӕ. Мӕхицӕн дзабыртӕ сызбӕстон. Спасибо. Ӕз ма ноджыдӕр ӕрбацӕудзӕн ацы магазинмӕ. Кандола ӕмӕ къахыдарӕс нӕ хӕссынц ардӕм, фӕлӕ ма ӕндӕр дзаумӕттӕ дӕр. Ахӕм дукани Цхинвалы кӕй байгом, уый хорз хъӕппӕрисыл банымадта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр. Йӕхӕдӕг дӕр иуварс нӕ баззад хорз хъуыддагӕй. Бавдӕлд ӕмӕ йӕ президентон фондӕй йӕхӕдӕг радих кодта ӕхца дуканийӕн ног дзаумӕттӕ балхӕнынӕн. Дӕрдджын чи нӕу, ахӕм дзаумӕттӕ ма ӕрбахӕссынц Цхинвалы иннӕ дуканиты хицӕуттӕ дӕр. Если бы не было Анатолия Ильича, то... Бибылты Анатолий куы нӕ уаид, уӕд ацы дуканийӕн дӕр бындур нӕ сӕвӕрдтаиккам. Суанг ма нын бӕстыхай дӕр уый руаджы радих кодтой. Уӕдӕ нын нӕ куысты уавӕртӕ дӕр дзӕвгар фӕрогдӕр кодта, дзаумӕттӕ исынӕн ӕмӕ сӕ адӕмӕн дӕттынӕн. Суанг ма ахӕм адӕймаджы дӕр ссардта, ӕмӕ нын уый дзаумӕттӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрвиты. Уӕвгӕ йӕ бон кӕмӕн у дзаумӕттӕ дуканимӕ ӕрбахӕссын, уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, нӕ никӕмӕн зӕгъдзысты ӕххуысгӕнджытӕй. Адӕм дзаумӕттӕ канд ардӕм нӕ хӕссынц, фӕлӕ ма мӕм сӕ суанг мӕ куыстмӕ дӕр ӕрбалӕууын кӕнынц, кӕнӕ та мӕм телефонӕй ӕрбадзурынц. Дукани бон дыууӕ сахат йеддӕмӕ нӕ кусы, уымӕ гӕсгӕ йӕ алкӕмӕн йӕ бон гомӕй баййафын нӕу. Уӕвгӕ нӕм тынг бирӕ хӕссынц, афтӕ бирӕ махӕй дӕр ахӕссынц. Уый нын тынг ӕхсызгон у. Алчидӕр цы йӕ хъӕуы, уый нӕм ссары. Дукани бирӕ ӕвадат адӕмӕн сарӕзта сӕ къух, дарддӕр дӕр сын ӕххуыс кӕй кӕндзӕн, ууыл йӕ бындурӕвӕрджытӕ архайдзысты. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.